wyjść tuż przed zimowym zmierzchem z domu. Zima mocno. Cieplutko ubranym. Słuchawki w uszach, a ze słuchawek jakiś pieniężny kawałek. Ewentualnie niczego nie słuchamy i lekko uśmiechamy się do siebie, słuchając własnych, spokojnych myśli. To nasza ostatnia noc. Mamy wyjebane na ludzkość własne, cudze troski. Dźwigamy plecak, a w nim dwie żołądkowe czyste lub co innego z prądem. Nakurwiamy do najbliższej budki z kebabem, zamawiamy dwa na wynos, grube ciasta, sos mieszany i ewentualnie przepłacamy za kolę pół litra. Ładujemy nasz cieplutki nabytek do plecaka. Jest już ciemno. Ciemnica, że chuj widać pomimo wszechobecnej grubej białej warstwy śniegu i światła, jakie się od niego odbija. Nakurwiamy do najbliższego lasu. Wchodzimy doń bardzo głęboko. Najdalej jak się tylko da. Wpierdalamy się w jakąś chuj wie gdzie pęgę kępę gęsto porośniętych iglaków i innych drzew, by mieć pewność, że nikt nas nie znajdzie do końca zimy. Tu jest już bardzo pieniężnie. Szukamy wygodnego dla nas miejsca. Chuj, że śnieg, przecież i tak zdychamy tej nocy. Zaczynamy wypakowywać nasz plecak. A jak ktoś lubi mieć ciepło i sucho w dupę, siada na swoim wypakowanym worku. Zaczynamy degustację zimnych już kepsów, popijając z przerwami zimniejszą kolą. W międzyczasie robi się ciekawiej, bo znudziło nam się siedzenie i postanowiliśmy się pierdolnąć na białym puchu. Otwieramy naszą czystą i tankujemy z butelki, na początku po troszku, a w miarę ubywania kepsów i coli coraz raźniej i większymi haustami. Jeśli będzie za mało na twardy łeb, no kurwa rzeczywiście, napoczynamy drugą. Jeśli słuchasz swojego ulubionego kawałka, przy którym chcesz zdechnąć, dajesz na maksymalną głośność. Czekasz. Woda rozgrzewa, lecz z czasem zaczyna ci się robić chłodno i chłodniej. Jest nieprzyjemnie. Ruszasz nogami, to taki jebany odruch, bo podświadomie nie chcesz zdychać. Mróz nakurwia cię w policzki. Aż nagle pojawia się to zajebiste uczucie ciepła, rozlewającego się powoli od stóp do samej głowy. Jest ci zajebiście błogo. Ulubiony kawałek nucisz sobie w myślach. Znasz go na pamięć i ciągle zapętlasz. Myślisz sobie, ciekawe kiedy pierdolnie bateria. Chuj z tym, i tak już będę tak bardzo martwy. Jest już późno w nocy, a ty masz wyjebany na wszystko, bo dzisiaj zdychasz. Ciepło w końcu znajduje sobie towarzysza w postaci senności. Wiesz o tym i wiesz również, iż nie powinieneś zasnąć. A mimo wszystko z chęcią byś to uczynił, jeszcze walczysz, lecz po kiego? Mrok ustępuje migotliwemu światłu. Wpierw małemu, a z czasem coraz większemu. Przyjemnie jasnemu. Przed tobą pojawia ci się znana sytuacja z twoich wczesnych lat młodości. Jakiś seba mówi, że jesteś głupi. Bez zastanowienia nakurwiasz go grabkami, ryczy, a ty się boisz bagiety od jego rodziców. Późniejsze sceny ukazują inne etapy z twojego życia. W tle dalej leci twój ulubiony, zapętlający się kawałek. Gdzieś dostrzegasz swoją mamełę jakieś 20 lat temu. Robi coś w kuchni, a ty, zawsze ciekawy świata, pytasz, cóż takiego wyczynia. Uśmiecha się i odpowiada, że twoje ulubione ciasto, szarlotkę. Cieszysz się jako mały seba i obserwator całej tej sytuacji. Przed twoimi oczami pojawiają się inne sceny. Nie wszystkie tak radosne albo i przykre. Tudzież pierwszy komputer i gra, w jaką nakurwiałeś z zapałem. Pogaduchy z koleżkami spod bazy o tejże właśnie grze. Bagach, jakie widziałeś, rysunkach, jakie odpierdoliłeś, inspirując się tym cudeńkiem i fantazjując, jak ukończyłbyś tę grę. Za chwilę pojawia się pierwsza kobieta, która zdobyła twoje serce. Dalej licbaza, lekcje i przerwy. Pierwszy raz z dziewczyną, która odwzajemnia twoje uczucia. Okres studiów i dzikich popijaw. Dni na kacu, egzaminów, poprawek, zarytych nocy przy książkach. Obraz trwa. Jednak z czasem robi się coraz mniej wyraźny, bo jaśniejszy. Jakaś nieprzyjemnie lodowata szarama pojawiła się na twoim policzku. Chwilę później na drugim. Zyskujesz na świadomości i zdajesz sobie sprawę, że to samotne łzy płyną leniwie po twoich dziwnie ciepłych w dotyku policzkach. Łzy wspomnień i szczęścia potęgowane spełnieniem własnej śmierci. Jesteś świadom, że za chwilę nastąpi koniec tej męczarni. Komedii zwanej życiem. Zaznasz tak długo poszukiwanej ulgi. Znów zapadasz w własny last life trip. A obraz miast jaśnieć ciemnieje. Koniec? Nie.
Czujesz bowiem łomoty swojego serca. Słyszysz tę dziwnie znajomą muzykę, lecz nie możesz sobie jej przypomnieć. Nie dbasz o to. Wszędzie jest ta ciemność. Wydajesz z siebie ostatni, lekki dech. Umierasz. W środku nocy leniwie zaczyna padać gęsty śnieg. Przykrywa twoją twarz, ręce i nogi, lecz palce upięte w zimowych butach wystają ponad tę białą taflę.